Зачем было Вот, ребята, смотрите, это шалаши. Два шалаша, в которых можно ночевать. Которые крепко уже сделаны, уже стоят уже долго. Сюда. Вот здесь так. Недавно построили? Стручков. Так. Смотрите, как мы делаем с рюкзаком. Все смотрим сюда. Рюкзаки просто вот так не кидаем. Почему? Потому что он может, э, ему, к нему может заползти кто? Мухи, Кто угодно. пауки. Кто угодно, да? Змеи, всяко разное. Еще вот так кидать, и тогда бывает земля мокрая, да? И что, что внутри она может, что с ним случится? А промокнуть? Промокнет. Вот поэтому вот так делаем. Берем обычную палку, одеваем, одеваем и делаем вот так. Все, она стоит, ребята, вот так. Все свои рюкзаки делаем. Ну кто Если у меня сумка, то я не делаю или делаю? Вот так не делаем. Ты мне пальцы, блин, это... Бу маннык биһиэхэ бу көрдүүр шалаштар кэлии маннык быала садылан тураллар бу мээнэҕэ буотах. Бу буолар буоллаҕына рюкзактарга наммыт бу буоллаҕына рюкзактары мээнэ маннык быраҕар эмиэ сатамдьыта хохтойоххуна сир инчэҕэй буолар рюкзаккар баар һээкиинчэйин сөп или бу туомит баар буоллаҕына не сыылан киирэн эпикэл эриэн үөн да сыылан киирэн сумкаҕын кытта бассан дьиэҕэр тиийэн сөп. Вот ол иһин маннык гынабыт. Палкалабыт биир өттүн кэтэрдэбит Иккис лямкатын ылабыт, эмиэ кэтэрдэн кэбиһэр. Бүттэ. Кинилэр спокойно маннык тураллар, киниэхэ туох даҕаны киирэр суох. Наада буоллаҕына түргэнник барар ыксал кэмэ буоллаҕына эн биир лямката ылын, кэттик бардын. Вот. Самый простой инник, аны күндү доҕоттор, бэйэҕит онно-манна элбэх буолан барар буоллаххытына маннык ньыманы туһанаргыт. Э, туһаныҥ диэн ыҥырабын. Раньше, прикинь, как они здесь жили. Не порти. Здесь вот это Человеческий труд. Вот, находим что? Это что? Нет, не бумага, а? Кора, кора, Да. кора. Называется береста, да? Что мы делаем? Сначала находим вот такие сухие ветки, да? Вот, все мы смотрим сюда. Ой, я нашел еще. Деревяшки, да? Друзей. Своих маленьких друзей. И поймай его в костер. Так и ложим. А с ними что будем делать? Вот берем те деревяшки, которые ложи. Как ты находишься в лесу, да? Большой костер не надо делать. Вот поэтому как мы ложим деревяшки? По, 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 по треугольнику? По чуть-чуть, понятно? Можете Они всё сбегать сразу. от палок. Сейчас уже будем ждать. Вот так ударяет, да, бывает, да, такие твердые деревяшки, что можно что делать? Повредить себе ногу, да? Да. Как мы делаем? Находим две вот таких деревяшек, да? Вот. И что мы делаем? Видишь? Толкаем. Толкай. Все. Маннык ууран баран ин тоһутааччыбыт биһи холобур да урук кыраһытанна биһи киһи атаҕын күүскэ ваһаайан өлөрөн сөп бу ил тугу маннык бэҕэр сытан сөп Хамай боростой бар. Икки маннык мас икки ардытыгар маннык улаханы угабыт. О, да. Уган бараммыт хайыбыты тардан биэрэбит бу. О, тоһуттубут. Бүттэ. Инник же хайдах баар отон дорогой маһы хаста болон тоһутуохха сөп онон күнү тоҕоттор инник боростой тохтары тутта үөрэниҥ хэньэҕитин ойууга сылдьан харыстаан тойо хаттан элбэх эрийэ баранара ойуурга хатамдьыта суох онон инник боростой ньымалы тутта үөрэниҥ Два, три. Таежный чэбидэй билигин туттуохпут а маннык мас мутукчатын тэһин бачча оһулуохпут уонна той оолта марын отон хомуйбуттара аҕалара Одна утонула. Чара, Потом ягоды. поднимается. Асей. Ягоды. дай. Вот. А, үчүгэй. Бу маннык. Бараҕабыт. Она выйдет вперед она. Вот все. В позапрошлом году один парень, мы все поставили палатки, ну уже это вечер был, сказали всем в туалет сходить в одно место, там уже сделали все, приготовили, да? А он поленился и вышел с палатки, и сзади палатки там что сделал? Свое дело, да? И на утро мы встаем в 6 утра, да, например, да? Ну, готовимся к очередному маршруту. Он такой сонный стал, без чего? Без ботинок. Без кроссовок, без ботинок, вышел носками, так, и что делал? Наступил свою мину. Да, наступил на свою мину. Это было, конечно, Неприятно. ну, неприятно, да, но с одной стороны было что? Смешно, да? Да. Потому что сам себе что сделал? Мину. Ну, можно сказать, пакость, да? Вот, ловушку сделал. Вот, ребята, вот поэтому, если вам говорят, отхожее место находится вон там, на 20 метрах, если темно и страшно, то с кем надо идти? Со взрослым. С другом или с взрослым человеком, да? Или с фонариком. И с фонариком. Правильно. И далеко не надо ходить. Восток. Юг был. Юг. Юг. Южно. Сейчас находим, где у нас юг. Там вот. Да? А почему? Как ты решил? Ну, мох. Покажи. Ну, иди покажи. Так. Вот. Вот. Да. А вот там посмотри, некоторые деревья, везде же мох. Да. Ну вот. Так уже неправильно же. А смотрите наверх. Ориентируемся по веткам. Ветки, смотрите. Вот. Очень много веток, да. Где, с какой стороны на дереве? Во всех деревьях. Стой, на той стороне, на ту сторону, на юг, да? Значит, там что? Дорога? Север, а там юг. Значит, дорога у нас находится с какой стороны? Южной стороны.